Good afternoon mga kapatid, naimbag nga rabii. Dati man nga ron kadati nga gundaway nga inted kanya tayo iti Dios. Kadati lifeline tatanga rod sakbay ti nga rugyanan kakabsat gayem ket inte nga rod i-share iti dati nga link dati nga Facebook live ti nga madamag ket i-share ti kadagiti am-ammo tayo tano na um, ma-encourage ken adumit pay iti makam-amo ken ni Hesus Kristo. Ket tatanga ron nga gundaw sakbay tayo nga ron nga itutuloy nga ron sakbay nga i-share dati nga link yaba nga rod ni Brad Christian nga mangidaulo kanya tayo kadete sang kabasit nga ice breaker. Sige. Dahil ni Brad Christian. Okay, good evening, Gabsat. Once again, maadaan tayo nga ron iti pagmurmuray nga sang kabasit, icebreaker. So, dito icebreaker tayo tatagabsat is, so number with Bible verse, Bible Bible chapters. Okay. Bible chapter, Bible book. So, okay. So, itatagabsat, sample detoy. Kita nyo detoy, ada iti number sequence detoy kabsat. Number sequence, kita nyo lang no anati sumaruno dita nga number, and then no ana di ibagat nga instruction nga pangkitaan nyo kung may book, kailangan nyo iti ana kabsat, Bible. Tapnon di kastakat masarakan nyo di answer na. Sige, trial kabsat. Umuna. So, number 1, sumaruno kat number 3, then blank, then number 7. Medyo adawas si Trill na ito kausat. So, ana iti sumaruno. So, for example, no kung 5, then ibagak ti pangsarakan yung nga book is ijay Old Testament kuma. So, ana iti number no kuma number 40 answer na ana nga book DJ number 4 ija Old Testament. So, kaslas dia kausat. Okay, trial. So, ana deto iti instruction kausat masarakan ijay Old Testament. So, ana iti so, ana nga number data and DJ answer na kitain nyo DJ Old Testament. Sige. Ada iti nag-answeran ka absat. Number 5 kano. So ana iti number 5 nga book iti Old Testament. So kasla ko madati ni Rain Santos. Number 4 kano. So ana nga book Numbers. So Alice Pablo kuna na 5 book Deuteronomy. So, reveal the answer ka absat. Sample tayo lang dito eh. So, ano iti answer na? Okay. Number 5. The book is Deuteronomy. Okay, next. Dito yun ka absat. Dito yun ti ususto. Next. Number 2. 5. Then blank. Ano nga? And then 14. So, ano nga number? Dito sumarano 85 kaabsat. Sige. Makita iti Old Testament. Ano iti number nga answer na detoy, then kitain nyo jay New Testament. Sige.
Nag-answer kayong kabsat. Narigat sa akin. Okay, the answer is number 1, 5. Number 9, at dati nag-answer, 9, Kuya Alvin, Galatians. Gusto ka di? Awanan kabsat. Awanan. So the answer is number 9, Galatians. So congratulations, Kuya Alvin. So next, kakabsat. Next question. So 1, then blank, 9, and then 13. So ana iti number ka detoy, and then masarakan ditoy New Testament. Okay. Medyo bayag-bayag masit kasat. New Testament. So ana ti sumarno at dati naganseren ni Rain Santos. Kano, Jero. Di Kuya Alvin, 5, the Acts. So Kuya Angelo, 5, Acts. So reveal the answer. Okay. Congratulations, Kuya Angelo and Kuya Alvin. And at the same time, Sis Alice. Number 5, Book of Acts. Next question. 5, then blank, 15, and 20. So, dati kabsat, masarakan ijay Old Testament. So, anang book detoy. Medyo dati sa ti kalakaan na. 5, then blank, 15, and 20. So, what book and what book? So, ni Alice, Sis Alice, number 10, Second Samuel. And Sis Sinya, number 10, Second Samuel. And Kuya Aldin, number 2, Isaiah. Ezekiel, number 10, Samuel 2. And Kuya Angelo, number 10, Second Samuel. And the answer is, tanan! Praise the Lord. Number 10, Second Samuel. Congratulations, Sis Zinya, Alice, and Kuya Angelo, and Brad, Ezekiel, and Brain. Next question. Okay, blank. 6, then 9, and 12. The exam din gawsat, CSC. Praise the Lord. So, ijay New Testament kawsat, ipakasarakan na. Anang book detoy. So, ag-solve kayo. So, Rain answered number 3. Luke, kano. Kuya Alvin, Luke. Nika. Zinya, Luke. And then Alice, Kuya Angelo, Luke. And the answer is, sana 3, Luke. So, praise the Lord, kakabsat. Naalayo amin. So, next question. Next question. Okay. 4, number 8, and then blank. Then 14. So, ano nga ta deti kakabsat? Sige. Ijay New Testament. Di pakasarakan. Nag-answer ni Brad Ezekiel. Mabalin mo pa the value, bro. Kung hindi ka sure. Ijay New Testament. So, Brad Rain answered number 6, Romans. So nga ta. Next is Kuya Angelo, number 10.
Ephesians. Saksa mo tinagkamalit to yan. Ala, nagkamali. Okay. Sorry ka, Sat. Nagkamali ni Brad Christian. Sige. Okay, bonus. Number 12, Colossians answer. So next question, 6, 12, then blank, and 40, 24. So iti Old Testament pakasarakan kausat. Ano nga book? Ano nga book nga tagausat? Answer. Old Testament. Sige. Oh, ada nakita ka answerin kausat. Sisinya, number 18. Job. And Precious. Job. Mika Guerrero. Job. And Rain Santos. Job. So, anati answer na kausat? Let's see. Okay, praise the Lord. Naalayo amin kausat. Praise the Lord. Si Sinya, Alice, Precious, Nika, Kuya Angelo, Rain, and Kuya Alvin. Okay, praise God sa buhay nyo kausat. Talagang mga mathematicians. Next question. Sige, blank, 14, number 21, and then 28. So, medyo nalakad dati kausat. Di pakasarakan na is the New Testament. So, answer kayon kausat. Ag-compute kayon. Daragita ka answerin. Okay, saksama din nagkamalit to yan. Kuya Angelo, number 7. 1 Corinthians. Zinya, number 7. 1 Corinthians. So, Aminda is 1 Corinthians, kay Alice, kay Kuya Alvin, even kay Precious. So, ano nga ta? Okay, the answer is 1 Corinthians. Sorry. So, last kausat. So, nagkamali ti technical. So, next, last, 9 and blank, then 27 and 36. So, anat the answer na kausat? Mag-answer kayon. Di pakasarakan na is New Testament. New Testament kausat. So, mao din, barang usustumat lang nito. Ay, yes, New Testament. Okay. Dan nakita ko. Si Sinya, Kuya Alvin, Nika, Alice, Kuya Angelo, they are all the same answer. So number 18, the book of Philemon. So praise the Lord. The answer is correct. Praise God, kaabsat. So congratulations. God bless kanyayo amin nga nag-participate. So praise the Lord. I hope nag-enjoy ti amin. So back to you, Brad Denmark. Praise the Lord. Aming nga taket na inganyo kas lang man lang din iti nagsumbat. Sige, praise the Lord.
next time, let's continue nga rod nga join not only watching but kadijay may icebreaker tayo kakabsat. Tanon ma makastaan tayo, ma-break every tigiti anaman digiti mindset or anaman digiti nangyari kanya tayo katang gundaway tanon ma-open the heart and mind for the Lord. So before we start nga rod kagayon kan kakabsat, niti nga rod ag kararag ay indong mo tayo nga rod ituulo tayo then let's pray. Father God in heaven, we praise you and thank you, Father, for this time together. And indeed, kahit po kami ganito yung situation po namin, hanggang po madapat nga agsardeng nga mga daydayaw itinagan mo, nga manitantan o kung sino kat itinagbiag mi, kat ami ang tinagan mo kat itikanayon nga mai gloria, kat sikalang iti pagkamangan mi kat awanin sa mali. Tataro nga gundaway ket si kangarot ti manggalos iti puso ken panunot iti maysa ken maysa tanon maidaydayo dakat iti espiritu santo baban ti espiritu santo. Agyaman kami o Father kadati nga impay mo kanyami dati nga platform and internet connection si kangarot ti mang-arrange everything tanon haan kang pulos nga awan masayang o Father kadati message mo ket halang hanggang itatalang kundi i-implikar mi pa kat si kangarot ti mangisurat ti giti sasaom inti puso mi hanggang pulos na mayaw dati nga rod itidawat mi babae iti tinagan ni Kristo nga po. Amen. So let's worship our living God. Idaluan na tayo ni Kuya Angelo. Kuya Angelo? Let's praise the God who lives because He is the God of all ages. Let's sing this song, God of Ages. You are
our God. That's why this moment, let's worship Him with gladness in our hearts. Let's sing this song all to us. Let's lift up our hands, brothers and sisters. Precious, precious cornerstone, sure foundation, you are faithful to the end. You are waiting on you, Jesus. We believe you're all to us. Precious cornerstone. Precious cornerstone, sure foundation, you are faithful to the end. We are waiting on you, Jesus. We believe you're all to us. Let the glory of your name be the passion of the church. Let the righteousness of God be a holy flame that burns. Let the saving love of Christ be the measure of our lives. We believe you're all to us. Only sign of death. Only Son of God, sent from heaven, hope of mercy at the cross. You are everything. You are everything. You're the promise, Jesus. You are all to us. Let the glory of your name be the passion of the church. Let the righteousness of God be a holy flame that burns. Let the saving love of Christ be the measure of our lives. We believe you're all to us. Let the glory of your name be the passion of the church. Let the righteousness of God be a holy flame that burns. Let the saving love of Christ be the measure of our lives. We believe you're all to us.
English classes. And this passing world is over. We will see face to face, and forever we will worship Jesus. You are all to us. For the last time, Jesus, you are all to us. Let's pray. Yes, Father God in heaven, the passion of the church is you, O Father, for continue, Father, to speak and to remind us, because you are our God, who can do more than we ask or imagine. And O Father, fill us with your Holy Spirit, so that we can totally believe or receive your very message that comes from you. This we ask in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. So, naimbag nga rabi ito yun. Tayo manan, gagayam kay kakapsat. Wait lang kakapsat, i-adalang i-mute ko lang. So, praise the Lord. So, ito nga rin din, ituloy dating aktividades ng tinigat kanya tayo. Habang Ryan did yung message, encourage ko man nga ron, kaya kita agbuy-buya, nga please comment down below, digay giname nyo, hindi dyan nang invite kanya yung kakapsat, ano, malo kayo met, digay amu tayo. Sige. So, habang Ryan did yung message, please comment below your name or nickname latan kakapsat. Tanon amumi tanon recognize nila lalo di kita dandamo na nga maka-join ka dati lifeline tayo. Please comment below kakapsat. So habang orayan tayo DJ message. So ngayon praise the Lord adati nagkastan. No as group kakabsat nabalin niyo mo DJ group naka-live naka-in mabalin na i-kabil digite kadoana. Sige, praise the Lord. So tatanong let's hear the very message intindigat kanya tayo through the life of Kuya Chaps. Grace and peace in Christ, brothers and sisters in the Lord. Kaya praise the Lord for this opportunity nga inted na manen iti tumunggal may sa kanya tayo. Tapno iti tigas takit bangigan tayo manen iti mensahe iti Diyos. Kaya before we proceed to our topic tonight, let us bow our heads and let us pray. Wapo Diyos, anay langitan, pagyamanan ni Apo, dahito yung oportunidad nga impaay mo, iti tumunggal may sa kanyami. Kahit pagyamanan ni dagitinan anay, apanursurong, tapno iti kastakit, mas maawatan ni matlaeng, iti paltiin mo, when no revelasyon mo, iti tumunggal may sa kanyami. Kahit awan kuma, iti mayo awan kanyami, no digiti sang kamay sa kami matlaeng, nga agbyag babaen ken ni Apo mi nga Hesukristo.
Dahil nga ron iti dawat ken kararan mi itinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Praise the Lord, okay? So, aduo na yan nga ron iti pakukumikuman iti lubong. No kasano iti agbyag, nagado ang mabalin na panunuten, trabaho, concern ti eskwela, kastamet iti concern iti uneg iti pagtaingan. Ken kastamet dagiti agasawa nagado iti concerns tingamin. Nga makas anak ti Dios anya kadi dagiti banbanag a mabalin tayo a panunuten wenno ikan iti attention. Daytoy nga rod topiko tayo tataket may samanen a baro a paltiing tapno iti kastaket mas ma-remind tayo wenno maipalagip kanya tayo no anya dagiti kasapulan tayo nga ibiyag akas anak iti Dios. Ti passage tayo ita tarabii ket masarakan iti taga-Efeso 1:5 kinunana ditoy inked dengen iti Dios ababaen ken Hesukristo pagbalinen na tayo nga anak na daytoy iti pagayatan ken panggep na. Nakapimpintas kakabsat. Daytoy atopiko tayo ket maipanggep iti panagubra iti pagayatan ti Dios. Dagiti nangawat ken namati ken Hesukristo. Ket dagitoy atat tao wenno dagitoy nga namati ken nangawat kanyana ket naitudingen nga agbyag akas anak ti Dios. Ken sumurot ken agobra iti pagayatan ng matlaeng. Anya kadi iti makunkuna predestination wenno naikendengen. Naikendeng ka ti anya. So spiritually speaking, ket nasawen amun iti Dios no siya sino dagiti anak na. No siya sino dagiti mangubra iti pagayatan na. No siya sino dagiti namati ken ni Hesukristo. Daytoy atupiko ket maawatan tayo no apay datayo ket na ituding wenno naikendengen. Naikedeng tayo nga umuna agbalin nga anak na. Nalawag kakabsat ano inawat mo ni Hesukristo keno namati ka ken kuana nagbalin kan nga anak iti Dios akas kinuna nametlaeng iti sa una iti San Juan chapter 1 verses 12 to 13. Nagpastayon dati kakabsat that we are God's children according to Him metlaeng. Kahit nasaon akas anak ti Dios rumbeng nga rod nga agbyag tayo asumurot iti pagayatan na. Rumbeng laeng that we should act like princes and princesses. Gaputa anak na tayo iti maysa nga ari iti sangalubungan. Pagayatan metlaeng nga talaga iti Dios nga datayo amin ket anak na. Ngem daytoy iti maysa a problema iti tao. Naaddan tayo iti makunkuna a free will. Naaddan tayo iti karbengan nga agdesisyon iti biag tayo. So itapay laing nga kabsat, tanangin tayo dagiti decision tayo. We have to think twice. Daytoy kadi a decision ko ket maragsakan met laing ti Dios. Daytoy kadi a decision ko ket it will affect the will of God. Maminsan tayo laing agbiag kakabsat. But the question is, are we going to waste this chance? Ngagbalin nga anak ti Dios. Okay kakabsat, ati may kadwa nga punto tayo. No datayon ket anak ti Dios. May kadwa punto agbyag tayo meten akas ken Hesukristo. We have to live like Christ, like Jesus did. Ket sino ka din ni Hesukristo? Isuna iti pudno iti dalan ken iti biag. Awan ti makapan ken ni Ama no digit di babay lain ken kuana. Ni Jesus iti gapuna no apay adatayo ket anak ti Dios no apay datayo ket nagbalin nga anak iti Dios. Ket akas anak ti Dios masapol tayo ngaron nga agbyag metlaeng iti paganurutan na. Agbyag akas ken Hesukristo nga awan iti basol na. Holy and righteous indeed. Christ is perfect and He also made us perfect. Isn't it? That is the finished work of our Lord Jesus Christ.
Ket nasawan naagdaan tayo iti opportunity nga agbyag akas ken Jesus or kas ken Jesus. God has given us this privilege and we should not be wasting such privilege. Pagragsakan iti Ama ang maisalakan tayo babaen ken Jesus, and it is His pleasure and will. Then if it is His pleasure and will, then ubrain tayo nga rod daytoy pagayatan na iti panagbiag tayo. Okay, so nagpas tayo that we have to live like God's children, and then we have to live like Jesus did, just like Christ. Then if we are living and then God has predestined us nga agbalin nga anak na, it's because pagayatan na matlaen, this is His pleasure and will. And this is our point number 3. Okay? So, saan na matlaeng akayat at itao ket mapan iti impyerno? God does not want us to go to hell. Akas kinotatay tayo, naaddan tayo iti free will, ngem iti problema, kaya't akanayon na pagustuhan iti tao iti bagina. Ket we are prone iti basol. Ken no saan napilyan iti tao tagbiag akas ken Jesus, sayang matlaeng dati ang pagayatan na. Sayang matlaeng DJ finished work ni Jesus Christ if we will not be living like Jesus did. Agbyag ang maadaan iti rag-o ken ragsak gaputa ti pagayatan ken panggep ti Dios Ama ket maisalakan ka. Maisalakan tayo, maisalakan iti sangalubungan. Na ito din ka or datayo amin nga agbyag babaen iti panagkanurutan iti Diyos. So we have to continue living out the life, our life in Christ, a life that is pleasing to God the Father. This is His pleasure and will. And if this is His pleasure and will, then madan tayo marod kuma iti ragsak madlaeng nga obrayan iti will na. Madan tayo iti ragsak nga agobey madlaeng ken ni Apo tayo nga Jesucristo. And He should be the only one whom we should be pleasing in our lives. So kakabsat, dahil nga rod iti challenge tayo. Challenge number 1, akas anak ti Diyos, masapol nga agbyag, apudpudno nga anak na. Pudno nga, hentil tayo, we are Gentiles. Ngem usaren tayo daytoy awagas, tapnon may ayong matlaing iti Diyos. Kasi God has given us this chance. So anya nga rod, dagiti banag ang masapol mo obrayan, tapnon kanayon matlaing, amay ayo iti Apo, bayat iti ingka pinagaramid iti pagayatan na. Challenge number 2, ni Jesus ket nasantuan ken nalinteg. Isuna ket perfecto maulidan tayo. Kasanong nga rod nga aramaten ni Jesus nga ulidan mo, bayat iti panagaramid mo iti pagayatan ti Diyos Ama. Wenno adda ka di pelaeng dagiti nainlubungan nga ulidan mo. Okay, challenge number 3, pudno launay ang managayat ti Diyos. Pagragsakan na nga rod iti panangisalakan na kanya tayo gaputa inted na iti kakaisuna nga anak na ani Jesus. Bayat iti pinagaramid mo iti panaganurutan iti Diyos na adan ka kadimetlaeng iti ragsak dita puso. Anya dagiti banag nga pobraem tapno maparagsak mo metlaeng iti Diyos. Okay, take note kakabsat, it should be our God nga ipli-please tayo iti panagbiag tayo. Isuna tinang nangruna ang maparagsak kuma iti panagbiag tayo. Okay, dahito iti mensahe ti Diyos. Praise the Lord and God bless to everyone. Let's bow our heads. Father in heaven, we praise you and thank you, O God, for this topic, O God, that you have given us. Indeed, agbyag kami kumangarod akas anak mo, agbyag kami akas panagbiag ni Jesucristo, ket nalawag kuma iti puso ken panunod mi nga saan mo nga inyimot ni Apo mi nga Jesucristo, but rather you have given Christ, O God, you have sacrificed Jesus Christ nga isunakit na tayo dyan krus. Ket nagungar, O God, iti may katlong aldaw para iti panakaisalakan
iti mamati or kadagiti mamati ken kuana. Ngarod i-preserve mo daytoy a mensahem ditoy puso ken panunot mi nga awan pulos iti maka agaw daytoy nga mensahe no di ibiyag mi daytoy akas anak mo that indeed we are predestined to be your sons and daughters and this is in accordance to your pleasure and will. Ngarod daytoy iti dawat ken kararag mi itinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Praise the Lord and God bless and multiply everyone. Praise the Lord. Let's continue. We are predestined. Very clear met at karabsat once na in-accept tayo ni Jesus Christ as Lord and Savior. It's unnatural to us to live yung life na binigay sa atin ng Panginoon. Ngarod tatawag nga gundaway, inti nga rugdingge, iti mensahe pa iti Diyos, babayan iti biyag ni Crystal Joy. Crystal Joy. Bag nga rabii kada kayo amin gagayem ken kakabsat, siya ni Crystal Joy Fabret, 20 years old nga taga-alakapan Cagayan. Ket ko nga i-share kada kayo iti na imbag adamag. Ti Diyos ket ayat na santuan na linteg ken kukwa na iti biyag. Pinarswa ti Diyos iti tao tapnon maadaan ti ayan et relasyon ken kuana. Himday ti nga relasyon ket saan ang nagbayag kapo iti basol. Basol iti namagsinay ti tao iti Diyos. Kas kinunay iti nasantuan asurat iti Roma 3:23. Ti suda amin nagbasol da ket nagkurang da iti dayag iti Diyos. Ket dayti nga basol adda ti resultana. Kinunay iti sao ti Diyos iti Roma 6:23, ti supapak ti basol isu ni patay. Ket addangag iti dua nga klase ti ipapatay. Umana, spiritual nga ipapatay, isu dayti panakaputed iti relasyon iti tao iti Diyos, kapo iti basol. May kadwa, ati pisikal nga ipapatay, nga isu ati panakaputed iti angis ti tao. Anyarod iti pagtungpalan dagiti tattao a matay. Kinuna iti nasantuan a surat iti Gibeon 9:27. Tana ito din amatay ti tao a maminsan, ket kalpasan na ukumen iti Diyos. Ayan na nga rod ita iti pakaukuman iti natay iti pisikal ken spiritual. Kinuna ti sao ti Diyos iti paltiing 21:8. Tarakabutbuteng tuti pagpanagan dagiti takrut, dagiti traidor, dagiti nagderep, dagiti mamapatay, dagiti manakikamalala, dagiti managanito, dagiti agruppa, dagiti Jojosen ken amin nga ulbod. Idyan to ti gumingkil ay nga po ken asufre, isu dayto iti may kadwa nga ipapatay. Dayto iti mauawagan ni impyerno. Ngayon pa-check kada kayo amin nga agdingtingin itang awan ti makingket ni mapan iti dayto mauawagan ni impyerno. Kapo iti kasta nangaramid iti tao ti wagas nan tapnon may sideg iti Diyos. Kas kumay ti panagaramid ti nasiya at panagsingsingpet, panagadal nga nalaing, pagiging religyoso, wano ati kanay nga pag-attend iti church service. Nukit-kitan tayo dito ket nasiya at net. Yamhaan nga isu ti makaisublanan iti na pwede a relasyon ti tao iti Diyos. Tas pinunana iti nasantuan a surat iti Efeso 2:8-9, taga po iti parabor ti Diyos na isalakan kayo babaen ti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagyo gapo iti naramidyo? Insagot kada kayo ti Diyos ti panakaisalakan nyo tapnon awan mangipakasindayag ti daytoy. Ket gapo iti
una nga panaget Apo Diyos kada tayo, ket sunan mismo iti nangited iti solusyon. Tapnon, maisubli ti napagdi a relasyon tayo kenkwana. Akas kinuna iti nasantuan asurat iti John 3:16. Kaput ti kastalauna nga panaget Apo Diyos ti lubong, inted na ti bugbugtong anak na. Tapnon siya sinaman amamati kenkwana, saan amatay no hindi ket agbyag nagnanayon. Adangon iti talo nga pamatyan na ipanggep ken ni Jesus. Umuna, masarakan iti Mark 1:1. Ni Jesus anak ni Diyos. He is the Son of God. May kadwa, masarakan iti 1 Peter 3:18. Na minsan, anatay ni Kristo, maipay ti amin tapno mapakawan, dagiti basbasol tayo. Natay tinalinteg at ako, gapo kadagiti nakilo, tapno yasideg na kayo iti Diyos. Napapatay iti bagi, napagungal iti Espiritu. Anya tiket na sawen ti panakatay ti bagi ni Jesus. Jesus a Diyos, nagbalin a tao, na ilan sa iti krus, amin arigat tuok, ken insulto adusa para iti tao ang managbasol, rinakam na amin digitoy. Ket babaen iti dara na anagay sa jay krus, nabeden amin abasol iti tattao. May katlo a pamatyan maipanggep ken Jesus, masarakan iti 1 Corinto 15:3-4. Pagungal iti may katlong aldaw ni Jesus tapno maipaneknek na sunak ket Diyos. Nalpasan iti solusyon iti Diyos, anyamit ngarod iti aramiden ti tao. Kinunana iti sao ti Diyos iti John 5:24. Ti siya sinaman nga dumngeg ken mamati. Ti Diyos Ama nga nangibaon ken Jesus, adda iti talo nga kari. Umuna, maadaan ti biyag nga agnanayon. Isu daytoy ti solusyon ti spiritual nga ipapatay. May kadwa sa anton a maukom. Daytoy ti solusyon iti panakadusa sa jay impyerno. Ken may katlo, nalasat ng ti patay ket simreken iti biyag. Daytoy ti pudno nga biyag iti sidong ti Diyos. Tauray anyay ti kasasad ti tao, nabaknang man wenno nakurapay. Ti imatang ti Diyos, latay ti taon na saan amay subli ti relasyon na iti Diyos. Yumnudumngeg ken mamati ti tao, nalasat na ni patay ket simreken ti biyag. Kas kanyang itakabsat, amok nga agdimdingeg ka. Ngem kasano nga rod nga maaman mo ti tao ket pudno anamati. Yanuna iti pagdiing 3:20. Denggem adda agtaktak tirwar ket agtuktuktukak tirwangan. No adda makangig ti timed ko, luktan na tirwangan, sumrekak to ti balay na ket agkaranglang kamto amangan. Nungad amamati ka, awatin daytoy nga imbitasyon ni Yesu Kristo, tapno maisubli iti relasyon mo iti Diyos. Kasano ti mga watay iti imbitasyon. Pinunay iti sa ti Diyos iti Roma 10:9-10. Tano babaen iti panagsao, ipadiyakyak mo nga ni Jesus, nga isu ti Apo, ket patyem ti pusom, nga pinagungal ti Diyos, wisalakan kanto. Ta babaen ti puso, mamati kayo, ket mapalinteg tay iti Diyos. Babaen iti bibig, agpaduyakyak tayo, ket maisalakan tayo. Itata agdati duang aramidem kabsat, muna ipaduyakyak mo ni Jesus a Diyos, ken mangisalakan babaen ti bibig mo, ken may kadwa, impapuson apan namati. Ket no umana mong kakadaytoy, agdesisyon
desisyon ka nga kabsat babaen ti may sa akararag. Dati ket inarami ko may ilin. So, kahit kumet may i-share kada kayo. Amami anay langitan. Aminek asyaket managbasol. At pagbabawi ak amin dagitoy. Mamati ak ngayon mo ni Hesu Kristo. Abubugtong anak mo. Tapno maisalakan na kadagiti basol ko. Ken mamati akmen. Yung nagungar iti may tatlong andaw. Ita agdesisyon na ket awatit ni Hesu Kristo. Akas Diyos ken manisalakan ti biyag ko. Yamanak ti panakawan dagiti basbasol ko. Agyamanak med iti baro a biyag. Ken ti Espiritu Santo anaawat ko ita. Itinagan ni Apo Hesu Kristo. Amen. Praise God. Thank you so much, Ading Crystal. Tatawag nga gundaway, inting aron tultuloy nga aramiden iti pagayatan iti Dios. Yana di third point, aramiden ti pagayatan iti Dios, tanon imidaydayo ti Dios, tan maparagsak iti Dios. So dati aron kakabsat ket umaysa nga way tanon imidaydayo ti Dios ti pinagdag tayo. Sige, tingarod iti mon una, kunana di mon una nga schedule is iti madamang obra iti tatay iti lifeline. Every Wednesday iso nakakapsat, agrong iso na ti so, hante dapat nga kaliktan iti dati tanon maingkat tanon hante yung ma-miss dati nga lifeline tayo kakabsat. I-like ti dati page tayo tatan tanon next week kat ma-notif tayo. Halang di kakabsat adat pa dati lifeline topic review tayo. Everyday iso naman ipod Thursday pat tingganag Tuesday. So, except that Wednesday kakapsat kasi that Wednesday is iti lifeline tayo. So, like yung kakapsat, then mabalin nyo mat nga i-share di jay that Facebook page kada kita amu tayo tanon manotif damet kakapsat. At taro nga gundaway, sumarsaron dati DIPF, kada kita pay haampay makaamu ka detoy DIPF, mabanyo damagen kada kita nang invite kanyayo, nang encourage kanyayo nga tanon mas maawatan nyo pa detoy day in prayer and fasting. Sa tangaroy kagundawa dati freedom in Christ. Praise the Lord kay DJ nagaten idi June 25. Kadi kita pa hangan naka-attend, I encourage you kakabsat mabayan pa dati July 30. Ngum mabalin nyo nga i-set dati yung kakabsat kamuk nga dati kat nakapintintas nga way intinigad kanya tayo yung opportunity tano mas maawatan tayo dati panakawaya-waya na daan tayo iti panakawaya-waya kineso Kristo. And dati nga rin kakabsat, praise the Lord, at every Sunday na mas pasama kiti Cup Building, diti Sunday worship service 8:30 ngumhaan lang karoon iti virtual. Dati virtual tayo may kakabsat, Facebook Live isuna kan YouTube. I highly encourage you kakabsat to join with us sa ating face-to-face doon sa Cup Building Load. And then sa mga naka-undergo sa PSOL class, every Sunday, kadigiti man encourage na agandar ko iti dito, wait for further announcement. Sino digiti next schedule for the next batch for our PSOL. So praise the Lord for that. Ito nga rod, itultuloy nga idaydayo iti Diyos. Kat sabay nga malpas iti dati kakabsat, mabalin nyo nga i-chat ka digitay leaders, digitay nang invite kinyayo. And kakabsat, adagayan na ikabil diti link, comment below, may comment dito, nga link, mabalin nyo nga i-click iti dijay tanon, dijay gaya, i-pakifill out latan kakabsat. So, tanon, kindigitay, amu tayo mo, encourage tayo pa digitay, sige na buya tatang kakabsat, no,
kandaman nga na buya, mabalindamat nga buya at madamdaman, I highly encourage yung makijoin ka niya yun dati live tayo. Anan, agigidan tayo matlang mang buya dati topic tayo every Wednesday. So, sampai tayo i-end, at kararag tayo nga rin, karapsat, let's pray. Father God in heaven, agyaman kami o Father, kadati man nga nalpas nga aktibidades nga paay mo kanyami. Agyaman kami kadati message nga impaay mo, kadati nga rin nga message kathaan lang naawatan ni, kundi tipudpud nyo nga nakaawat iti dati, i-aplikar na iti pinagbiag. Tulungan na kami o Father, kat amumi nga haan ni kaya iti dayton, ngem sika nga ron iti agway iti pinagbiag ni Baba iti Espiritu Santo. Anaman digiti makahinder or anaman digiti maka pigil kenyami nga mangi tantan og tinagan mo nga aran digiti pagayatang katulungan na kami ni overcome daytoy amumi nga haan na kang pulos nga baybayan ket haan na kang pulos nga kalay na kam nga i-guide o Diyos kitatar nga gundaway amumi nga nalpas na iti dayto yan ket sika nga rati kanayon nga maprotekta kanya ni aldaw-aldaw. At ibiyag bi diti biyag nga ipaay mo kanya ni maarabig mi iti pagayatam inaldaw-aldaw. Iti idawat mi tinagan ni sa Kristo nga ako. Amen. Praise the Lord. Iti nga ro din iti closing song tayo sa kapsat. Idalawa na tayo ni Kuya Angel. Let's lift high the name of Jesus in this place. Let's sing this song. Sing, sing, sing.